Шупашкарти Граждан урамӗнчи пӗлтӗр пуҫланнӑ юсав хӑҫан вӗҫленӗ? Ҫак ыйту хулара пурӑнакансемпе пӗрлех вырӑнти пуҫлӑхсене те канӑҫсӑрлантарать. Унӑн хуравне шыраса хула администрацийӗ ҫул-йӗр тӑвакансемпе пӗрле вырӑна тухса калаҫрӗ. Граждан урамӗнче кашни кунах ирӗн-каҫӑн транспорт пӑкӑланать. Уйрӑмах кунта хӗллехи кунсенче йывӑр. Ҫул ҫинче авари тавраш пулас пулсан вара урам чарӑнсах тӑрать. Кун пек чухне палӑртнӑ ҫӗре вӑхӑтлӑ ҫитесси пирки шухӑшласси те ҫук. Граждан урамне иртнӗ ҫул ҫӗнетме пуҫланӑ. Ӗҫе пикенсенех строительсем проектра палӑртса хӑварман чӑрмавсемпе тӗл пулнӑ. Сӑлтавӗ, ҫӗр айӗнчи коммуникацисем пирки хӑй вӑхӑтӗнче ятарлӑ службӑна тӗрӗс информаци парса пыманни. Ҫавна пула шыв юххи, газ, электричество тата ӑшӑ тытӑмӗпе, ҫавӑн пекех троллейбус йӗрӗпе ҫыхӑннӑ самантсене проект хатӗрлекен Хусанти фирма кирлӗ пек палӑртса хӑварайман. 90% яхӑн сетьсем тӗрӗс мар пулнӑ. Кашни утӑмра эпир тупатпӑр пӑтӑрмахсем. Тем пек пирӗн ачасем тӑрӑшсан та пирӗн строительсем вот, вӑхӑт чылай иртсе кайрӗ. Пирӗн управленинче техника нумай. Кунта хӑваласа килме пултаратпӑр эскаваторсем, бульдозерсем, но малалла каяймастӑр. Ҫавна май паянхи куна кунти ӗҫсем палӑртнинчен ултӑ уйӑх таран юлса пыраҫҫӗ. Урамра вара ҫуркунне. Йӗри-тавра чавса пӗтернине пула юр ирӗлсе пынӑ май халӑх урамӑн ик енӗпе те пылчӑк ҫӑрмалла пулать тесе тарӑхать. Йӗркеллӗ тротуарсем кунта малтан та пулман. Канавсем чавса, траншейӑсем чавса тӑрпасем хучӗҫ. Ҫав чавнине, паллах ӗнтӗ, каялла хупламарӗҫ. Унта трубасем хунӑ та халӗ унта ҫӗр купаланса тӑрать. Эпир халь хӑраса кӑна тӑратпӑр. Ирӗлтерсе ярсан пирӗн ҫак шурлӑх атти тӑхӑнма тивет, шурлӑхра ҫӳремелли. Эпир халех ирӗлтернӗ вӑхӑтра унтан-кунтан чупса айккинчен утса ҫӳресе пакша пек сиксе ҫӳретпӗр. Питӗ халӑх кӑмӑлсӑр, хӑҫан туса пӗтереҫҫӗ, мӗншӗн ҫынсене ҫӳреме майсем туса памаҫҫӗ тесе питӗ ӳпкелешеҫҫӗ халӑх. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин ҫула юсакан Дорисс пӗрлешӳ умӗнчи йывӑрлӑха лайӑх ӑнланать. Ҫавӑнпа та мӗнпур яваплӑ службӑна ҫак ӗҫе явӑҫтарса лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатма тӑрӑшмаллине калать. Хальлӗхе строительсен ҫул-йӗр проекчӗн ҫӗнӗрен тума пуҫланӑ экспертизи хатӗр пуласса кӗтме тивет. Ҫав вӑхӑтрах граждан урамӗнчи коммуникаципе тата транспорт куҫӑмӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва татса памалла. Ҫулла вара кунти ҫавра ҫула та пысӑк улшӑну кӗтӗ. Ӑна метр ытла антарса ҫулсем хӗресленнӗ вырӑнта светофор вырнаҫтарма йышӑннӑ. План тӑрӑх урамри юсав ӗҫӗсене кӑҫал туса пӗтермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.